Hola, collacios y collacies, toi esperando por Xabel. Agora ye lluchador de sumo y va entrename. Yo tamién quiero ser lluchadora. Yá sabéis cómo ye. Dos lluchadores bien gordos embúrrense hasta qu'ún echa al otru pa fuera d'un círculu. Ye una llucha xaponesa. ¡Ah! Hola, Deva. ¿Tas preparada? Hola, Xabel. ¿Qué faes desnudu? Pareces Tatá. Ye'l traxe de sumo. Tu tamién has de ponelu. Ah. Pero, Xabel, a min dame vergoña poner pañal. Déxame lluchar asina. Val. Bueno, pues ponte ehí. Venga, empecipia la clas. ¿Asina? Sí. ¿Tas preparada? Toi. Entós emburria. Ai, ai, ai. Xabel. Pero tu tienes muncha fuercia. Porque tas mui flaca, Deva. Los lluchadores de sumo tenemos de comer muncho. Somos los Bolechas, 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 somos los Bolechas. Seis hermanos y un perrín. Los Bolechas. Combate de sumo. Mira, supermusculón. Ah, soi Xabel Nishiki, el lluchador de sumo más famosu del Xapón. Ah. Los lluchadores de sumo tenemos de comer abondo pa ponenos gordos. Ah, ¿qué te paez la mio barriga? Ah. Ai, Xabel, pareces un forzudu. Soi Xabel Nishiki, el lluchador de sumo más famoso de Xapón. Ah. ¿Xabel qué? Xabel Nishiki. Los lluchadores de sumo hemos de comer muncho pa ponenos gordos. Pero tu yá tas gordu, Xabel Pichichi. Xabel Pichichi non. Xabel Nishiki. Ñam, ñam, ñam. Pues yo tamién quiero ser lluchadora de sumo. Voi a llamame Leno Yama. Chao. Chao, chao. Pues pa ser lluchadora de sumo has de ponete un pañal y comer más. Tas mui flaca. Pues voi a poner un pañal de Tatá. Mira, supermusculón, tengo la barriga gorda como la d'un hipopótamu. Ah. Xabel, paeces un hipopótamu con pañal. Soi Xabel Nishiki, el lluchador de sumo más famoso de Xapón. Ah. ¿Yes lluchador de sumo? Soilo, el más famoso de Xapón. Yo tamién quiero ser lluchadora de sumo. ¡Ey, ey, ey! Y yo tamién, ¿eh? Pues habéis de poner un pañal y comer muncho. Tais mui flaques. Yo voi llamame Cloya Fuji. Ah. Y yo, Olaya Cura. Ah. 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 Om, nom, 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 nom. ¡Eh, Xabel! Paeces un lluchador de sumo. ¡Tas pergordu! Soi Xabel Nishiki, el lluchador de sumo más famosu de Xapón. ¡Mica! Ah. Un lluchador de sumo. Yo tamién quiero ser lluchador de sumo. Pues has de poner un pañal y comer muncho. Tas mui flacu. Ah. Voi llamame Xuacuó. Ah. ¡Eh, Xabel Nishiki, Xabel Nishiki! Vamos facer un campeonatu de sumo. ¿Quies participar? ¿Un campeonatu de sumo? Ah, gánovos a toos. Ah. ¡Konnichiwa! Animales y persones, escomienza el campeonatu de sumo. Ah, bien. El primer combate van lluchar, sí, Cloya Fuji. Sí. Y Xabel Nishiki. Ah. ¡Entama el combate! ¡Tilín, tilín, tilín! ¡Ah! Peses bien poco, Cloya Fuji, has de comer más. Ah. Xabel ye un forzudu. Yes un brutu, Xabel Nishiki. Tienes una barriga tan gorda como la d'un hipopótamu. Xabel Nishiki ganó'l primer combate. Nel segundu combate van lluchar Leno Yama y... ¡Bravo! Xabel Nishiki. ¡Fuera! ¡Entama'l combate! Tilín, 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 tilín. Nun se puede falar. Peses menos qu'un mosquitu, Leno Yama. Has de comer más. Xabel Nishiki ganó'l segundu combate. Ñam, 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 ñam. Nel tercer combate. Trasgu nun ye lluchador de sumo. Trasgu, para, nun me llambes. Di pal to sitiu, Trasgu. Tu nun yes lluchador de sumo. Puede ser trasguno, Sato. Malu. Nel tercer combate van lluchar Suaku Kuo y Xabel Nishiki. Entama'l combate. Tilín, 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 tilín. Apara, apara. Nun se puede falar. Para, gordu. Peses menos qu'una pluma d'una pita, Chuaku Kuo. Paeces una manada d'hipopótamos, gordu. Xabel Nishiki ganó'l tercer combate. Bien. Nel cuartu combate, Xabel Nishiki va lluchar con Ola Yakura. Ola Yakura, Ola Yakura. Empezó'l combate. Toma. Peses menos que los espaguetis. Xabel Nishiki ganó'l cuartu combate porque ye igual qu'un hipopótamu. El campeonatu acabó. Bien, soy el campeón. Sí. Bu, gordu. Ai, ei, ei, Tatá. Tatá nun ye lluchador de sumo. Tatá, vuelvi pal to sitiu, tu nun yes lluchador de sumo. Déxalu, Olaya, pue llamase Tatá Kuo. Sí, Olaya, déxalu. Nel quintu combate van lluchar Tatá Kuo y Xabel Nishiki. Entama'l combate. Tilín, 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 tilín. Ai. Faime rebelgos. Nun se puede falar. Nun val, Tatá faime rebelgos. Nun se puede falar. Tatá Kuo, Tatá Kuo, Tatá Kuo. Tatá Kuo. Tatá Kuo ganó'l quintu combate. Ye'l campeón del mundo. Nun val facer rebelgos. Tatá Kuo.